Ben Davies oedd Sere Newydd Abertawe a Chymru'r tymor diwetha, ac mewn portread dadlennol newydd byddwn yn cael golwg unigryw ar fywyd y bachgen o tona yng Nghwm Neath. Dwi siarad â'i deulu, ei ffrindiau, ei gyr chwaraewyr a Ben ei hun, awn ti hwnt i'r Cris i ddod i adnabod y bachgen 20 oed. Ben Davies, yr unfed yr hugen o Awst am hanner awr 9 ar S4C.